In Breathnaigh bhFear Ceathrú Ceannais Láimhe Láimhe Dúbailte na bhfear barc an Cluichí ag an deir seachtaine, siar go bhí holidays lán. An chéad caibhleann den lá ná idir Diarmuid Nasc agus Colin Crehanón clár atá mar champíní ratha agus iad gona Loch Garman, Gavin Buggy agus onadí déanach Keith Armstrong a tháinig isteach Adam Walsh. Has bán an clár an taithí a bhí acu iontús. Tháinig Loch Garman go 7 bainte ach bhuaigh an clár an chéad cluiche ar deire 21 a gona 7. Bhí curtha na bliana sa chaise glán in uachtar sa tarna cluiche. Bhuaidir é sin go héasca 21 a gona 1.1. An lámh an uachtar ag an clár má se agus iad tríd go dtí na cluichí leath Ceannais. Sa dara cluiche, bhí Daniel Relihan agus Michael Hedigan ó Chorcaig san ómíocht le Kevin Diggins agus Paul Moore nó Cail Dara. Thosaigh Chorcaig tánastí na bliana sa chaite níos fearr sa caibhleann seo. Ach tháinig Cail Dara Harnáis agus cuireadar breúar Chorcaig. Ach an lámh an uachtar ag Chorcaig sa chéad cluiche ar deire 21 in aige Ceathrú. Bhí Ceannais ag Chorcaig go luas a dara cluiche. Ach a rís tháinig Cail Dara isteach san imirt, ach an bua ar deire ag Chorcaig 21 in aige de. Ba an tríú cluiche den lá an ceanna beár. Bhí Draharic a function ó Chail Cuinnig, Paddy agus Peter chun tosaigh go lua. Ach tháinig Cailh an Táin, sé sin Michael Gregan agus Jerome Willoughby corthram leotha agus bhí an ómíocht atre tríd an cluiche ar fad. Bhí an cumar scéil go mútha Cail Cuinnig, ach bhí Cilh an Táin ag immer go misnúil agus fuairtar buas chéad cluiche 21 in aige 20. Bhí an dara cluiche níos fearr ag Cail Cuinnig. Cé gur siad Cailh an Táin, bhíidir ag tuirsiú agus an bua Cail Cuinnig ar deire. Na bua Cail Cuinnig bhí an caibhleant atre ar cóscóir agus heastigh bouta eile chun búteoir a cháilt. Imirt anna chlisteó Cail Cuinnig bhí lárnach sa cluiche seo. Agus é dín go má atre ach bhí an lámh an uachtar Cail Cuinnig ar an scór deireadh, nád a 1 le nád a 6. Bhí an Ceathrú cluiche anna chungrú freisin. Tá cáil ar iarrainn na mí sé sin Brian Carroll agus Gary McConnell, agus iad le fuairn eile ó Chorcaig David Walsh agus Brendan Fleming. Cúig an bhí in uachtar go luas I chéad cluiche. Tháinig Chorcaig go láidir isteach sa cluicheann son. Ach bhí taithí go leor ag an deire ag an bhí, agus thugtar na chéad cluiche ló ar an scór 21 in aige 8. Cúig Chorcaig an uachtar sa dara cluiche, agus an cosúlacht ar an scéil go mbeadh cóscóir eile a going. Tháinig an bhí Harnáis ar aus sa deire agus an bua có ar an scór 21 a gona 9. Game up, lads!